La quête du souris-garou. Écoutez, valeureux humains, l'épopée d'un guerrier au coussinet silencieux, d'un chasseur dont la moustache frémit au moindre danger, moi, Léon le Grand, maître des ombres et terreur des créatures nocturnes. C'était une nuit sans lune, une de ces nuits où même le vent n'ose murmurer. Perché sur mon trône de velours, votre canapé, certes, mais tout de même, je sentis une présence. Un frisson parcourut mon échine. Le souris-garou était de retour. Je plissai les yeux. L'ennemi était là, tapi sous le buffet, invisible aux yeux non avertis, mais je sentais son odeur. Un mélange de terre, de ruse et d'une vague trace de fromage. Le combat allait être rude. D'un bond digne des plus grands félins, je me jetai à terre en mode furtif, avançant centimètre par centimètre, sans bruit, sans peur. Mon adversaire, bien que minuscule, était vif, rusé. Je devais ruser plus encore. D'un coup de patte magistral, je frappai sous le meuble. Rien, un piège. Le souris-garou avait anticipé mon attaque. Lâche. Il filait déjà vers la cuisine, zigzagant entre les meubles comme un démon fuyant la lumière du jour. Je le poursuivis, griffes prêtes, muscles tendus comme la corde d'un arc. Un saut, un deuxième. J'étais sur lui, la victoire approchait. Mais c'est alors qu'une ombre gigantesque surgit. L'humaine du matin, d'un cri terrible. Léon, arrête tes conneries. Elle brisa la magie du combat. Le souris-garou en profita pour disparaître dans un recoin maudit où mes nobles griffes ne pouvaient trop l'atteindre. Ma queue fouetta l'air. J'étais frustré mais pas vaincu. Le combat n'était que partie remise. Car moi, Léon le Terrible, je veille. Et un jour, oui, un jour, le souris-garou tombera sous mes crocs.